Ouvrage de la période almohade, la grande mosquée de Taza est le témoignage par excellence de l'originalité d'une architecture spécifique qui allie sobriété des constructions mauresques et la grâce de l'art andalou. La grande mosquée, Jama al-Kbir de Taza, est la troisième mosquée qui nous est restée de la dynastie des Almohades. Par son architecture, elle est d'une des plus imposantes et des plus belles d'Afrique du Nord. بقلب المآثر التاريخية لمدينة تازا يوجد المسجد الأعظم أو الجامع الكبير كما يسميه التازيون. هذا المسجد بدأ الموحدون بناءه في أوائل القرن السادس الهجري، فقد أسس عبد المؤمن بن علي المتوفى سنة 558 هجرية، أسس سور المدينة ومسجدها الكبير هذا سنة 542 هجرية. La mosquée de Taza est un vaste édifice. Sa façade orientale donne sur une grande cour plantée d'oliviers. Le Sahl al-Kabir, qui couvre un espace presque aussi grand que la mosquée elle-même. Une large allée carrelée de zélige précède les trois portiques qui l'abordent. المسجد لم يتم على الشكل الذي نراه عليه الآن إلا في العصر الماريني، فقد أضاف المارينيون لهذا المسجد 6 بلاطات وقبة مشرفة على المحراب تتميز بجمالها ورونقها وهندستها المعمارية الفاتنة. هذا المسجد يعتبر بالنسبة لمدينة تازا قلبها النابض، لأنه يتميز بهندسة معمارية فريدة، كما أنه يتميز بأشكال هندسية متميزة تبين عراقة الحضارة التاريخية لمدينة تازا. Le plan de la mosquée est d'une parfaite régularité. Tout l'édifice est axé. L'architecture pivote en nef perpendiculaire vers la Qibla, avec un magnifique décor d'arcs sous forme de fer à cheval polylobé, couronné d'une infinité de demi-cercles, en ellipse. الأهمية الكبيرة التي يحظى بها هذا المسجد في قلوب أهل تازا وفي قلوب المغاربة عامة، لأن مساحته تفوق مساحة جامع القرويين، ووزنه وقيمته العلمية لا تختلف عن القيمة العلمية لمسجد القرويين ومسجد الكتبية بمراكش ومسجد بن يوسف. فإذا هذه المعلمة هي حقبة تاريخية حضارية لها رمزية ولها دلالة تؤكد الحضارة التي كان يتمتع بها أهل تازا كما قلت سابقا، الحضارة المتميزة والفن المعماري والذوق الرفيع الهندسي الذي عرف وعهد إلى سكان هذه المدينة. Du mur de la Qibla au mur nord-ouest, la mosquée compte 14 travées sur 9 nefs. Toutes les nefs viennent buter sur la travée devant le mihrab. Les arcs sont soit aplatis ou arrondis, enfoncés ou extradossés, éclatants ou infléchis, frontaux, mouvants, permutés, serpentaires ou tréflés de calligraphie qui fait la spécificité de l'art musulman. Mais c'est le lustre de la mosquée qui fait la fierté des habitants de cette ville et qui est prisé à juste titre par tous les visiteurs de Taza. Tous les élèves tazi l'ont mémorisé et récité comme un refrain épique,
évoquant l'époque où Taza jouait un rôle d'avant-garde dans le système militaire des Almohades. Le minbar de la grande mosquée de Taza est aujourd'hui bien mutilé. Toute sa partie supérieure a été refaite, maladroitement, mais avec du bois mérinide du XIVe ou du XVe siècle. Il reste qu'on se trouve là, en face du minbar, dont le sultan mérinide Abou Yaqoub dota la mosquée réparée et agrandie par ses soins. La composition de cette chaire dérive manifestement de celle des grands minbars almohades. Mais c'est dans la bibliothèque de la mosquée de Taza que sont enfermés les trésors de l'édifice. Des manuscrits datant de plusieurs siècles, conservés jusqu'au jour d'aujourd'hui comme des pierres précieuses. من الأمور التي يتوفر عليها هذا المسجد أو الجامع الكبير بمدينة تازا خزانة تعتبر أقدم مركز لحفظ المخطوطات بالمغرب. تأسيس هذا المركز أو هذه الخزانة كان في العهد المريني، وكان له هدف أساس. هذا الهدف هو حفظ كتب القاضي عياض المتوفى سنة 544، القاضي عياض السبتي اليحسوبي المغربي، من حفظها من التلف، وعلى رأسها كتاب الشفاء بالتعريف بحقوق مصطفى. ونحن نعرف تعلق المغاربة بهذا الكتاب. هذا المركز يعد أقدم مركز لحفظ المخطوطات والوثائق بالمغرب، ولا تزال قائمة إلى الآن. فهي تضم المخطوطات والوثائق الأصلية التي في مجملها كانت للموحدين، وكانت في مجملها للمهدي بن طومرت المتوفى سنة 524 هجرية، وجمع بعضها في كتاب أعز ما يطلب للمهدي بن طومرت. Taza, ville de la sagesse, disent les anciens. C'est donc en grande partie grâce à la bibliothèque de sa mosquée, Jama al-Kbir, que le rayonnement culturel de la cité a pu se comparer à celui de Fès. هذه الخزانة نفسها تأسست في عهد بني مرين وظهرت في العهد ديال الملوك العلويين، عهد السلطان سيدي محمد بن عبد الله والسلطان مولا سليمان، وهما اللي حبسوا عليها واحد العدد كبير ديال الكتب كتبلغ النسبة ديالها 11% من مجموع المحتويات ديال الخزانة. هذه الخزانات توفر على مخطوطات فقهية وعلوم الحديث، وفي التفسير، وفي الطب، وفي الرياضيات، وفي التصوف، وفي جميع العلوم. Les voyageurs et les historiens, qui ont coutume de minimiser la place de Taza dans l'histoire du Maroc, n'ont jamais manqué de faire l'éloge de sa grande mosquée. Ici, dans cette bibliothèque, des siècles d'histoire gravées, sauvegardées par de respectueux érudits ou par d'anonymes scribes, sont ainsi la preuve d'une ère de lumière et de spiritualité. Taza la Farouche vit paisiblement sa fierté historique, grâce notamment à ce monument qu'il a perpétué, Jama al-Kbir.